Khai le. Tuni-in ah, Tongluan Zaitha, Tongluan Zaitha in ah, tuni-a dotna a dawn pawlkhatte maw? Ahi mah ding hiam? A dongte in ah bangci dot hiam cih leh, laibupi sungah i min a kikhumte a kiphiat thei ding hiam cih dotna hi in ah, tua pen a dawnna Lai Siangtho munte le a kidong thu pen a dawnna man mah hiam maw cih gen kik nuam a ngei. In ah bang dong hiam cih leh, laibupi sungah i min kigelh khin ahih manin ah tuate a kiphiat thei ding hiam, a nungtolh khinsa mite a kiphiat ding hiam cih bangin ah a dongte in ah a dot hi a, tua pen koici danin dawng hiam cih tawmkhat ngai pak ni maw? Tuuno laibu sungah i min ki-ak pen kiphiat thei nawn lo ci, ci leh a nungtolhte le bangci dan ahi tam, a min uh om lai veve ding maw? Hih tengah tua nuntakna laibupi sung pan a min a kiphiat thei diam? Thu khat panin gen leng a nungtolhte na gupna tan hiam cih tawh kisai hi mai a, hih gupkhiatna kitan kitan lo tawh kisai tamsim gen khin i hih manin ah tua lian i gen nawn kei ding hi. A tomin ahih leh gupkhiatna kitan thei lo hi. Ei thalawh hi lo a, letsong a hong kipia hi a, Pasian sep hi a, i ngah cianga a kingah ahi hi. Ni tawp ni a dinga Kha Siangtho hong ciapteh hi a, hong la ding hi. Jesu khut sung panin ah kuamah in ah hong sutkhia zo lo ding a, ei le ei nangawn a kipekkhia thei ding hi loin, i pianthak ciangin Jesu pumpinate i hi a, amah tawh sikhat sakhat a suakte i hi hi. Tua hi in ah gupkhiatna kitan theih loh nading tawh kisai ci ni. Lai Siangtho sung mun tam peuhmah hi in ah tuate a tuamin i ci koih ni in ah, hih nuntakna laibu tawh kisai koici ding hiam? A nungtolhte a min uh om lai ding maw, kiphiat ding cih tawh kisai hi. Hih tengah nungtolh i cih ciang den a i gen mah bangin ah piangthak ci a, a nungtolhte gupna ngah veve diam cih tawh kibang pian hi a, ahi zongin hih nuntakna laibu cih hong pulakkhia ahih manin ah hih tawh kisai tawmcik khat en suak ding hi hang. Nuntakna laibu sung pan a min kiphiat kiphiat lo cih tawh kisai bel a diakin ah koi pan a hong pai diak hiam cih leh, Kilakna, ahih kei leh Mangmuhna lian 22 a neu 19 pan a hong pai ahi hi. Tua tengah a diakin KJV le Latin Vulgate ah nuntakna laibu kici in ah, ahi zongin translation dang khempeuh phial ah nuntakna singkung, ahih kei leh nuntakna singgah kici hi. A kicihna zong a hang om hi. Bang hang hiam cih leh, 1500 khit deuh in ah Erasmus in ah Greek text hong bawlkhia hi. Greek text ah a masa penpen ci ni. Greek text hong bawlkhiat ciangin ah aman ama i ngah Greek manuscript a ngah theih zah a kaihkhopna tungtawn ah hong bawl hi a, ahi hang tua hong bawlna ah Kilakna a tawpna pen, verse mate a neu guk teng mah, a tawpna guk teng om lo hi. A om loh ciangin ah mite, pawlpi makaite in ci mai ni, Erasmus aw, bangci a hih Kilakna a tawpna verse guk teng om lo hi hiam, bangci a hih teng om lo hiam, hong guang in ci. A cih ciangah Erasmus in ah, hih teng a om Greek manuscript khat peuhpeuh, a luite zong ci kei phial ni, tunai ahi phial zong Greek manuscript khat peuhpeuh a om a leh hehpihna tawh hong pia un, ken zong gawm nuam lua ing ci. Ahi hang kuamah in ah tua tawh kisai Greek manuscript mu lo. A muh loh ciangah a tawpna ah Latin Vulgate pan a tua a tawpna teng pen Greek kam a leh tei kik bilbel uh in ah, tua a tei kikna vuah, tengah i gen nuntakna laibu ci-a hong kipei kha ahi hi. A Latin in laibu pen libro hi a, nuntakna singkung, a singkung cih pen lingo ahi hi. Amau en pak leng kibang phial in a, kisun peuhmah in tua pen Laiteite khat in a na khialh khak hi, tuak hi. Tua hi in Greek manuscript a dang tengah ci ni, nuntakna singkung, lingo kici zaw hi. Mate nuntakna singkung hi ci tua, a dang teng ci ni in a, a Latin a bel hi kei in a, a Greek in a xulon, ci-in a tua nuntakna laibu a kigelh ahi zaw hi. Ahi zong den a i gen, tua pan a hong paito, King James Version a nuntakna laibu kici. Tua dan tawh a kisim ciangin a, nuntakna laibu pan a a min kiphiat thei hi leh kilawm. Tuate pen, hih kilakna, ahih kei leh hih kamsanna bu sunga laite lakhia maw, ahih kei leh behlap maw, hiam khat a om a leh nuntakna laibu sung pan a min kiphiat thei ding cih dan a kisim ahih manin a hih dotna hong om to. Laibu hi lo in a nuntakna singkung hi zaw ngel hi cih a masa in i phawksak nuam hi hang. In bangbang hi ta leh nuntakna laibu ahi phial zong, ma, ahi phial zong in a, hih Kilakna lian 22na i a gen tua kamsanna, hih Johan kamsanna laibu pan a, laibu sung a behlap ding, a lakhia ding i cihte pen thu um lote i hihna a gen hi a, thu um lote i character a pulak ahi hi. Tua thu um lote, nuntakna laibu sungah om lo ding, ahih kei leh, tawntung mun a nuai-ah en suksuak lehang. Nuntakna singkung hi tengah bel ZSV in nuntakna singkung kici zaw in a hoih zaw ci ni. Nuntakna singkung le khuapi siangtho pan ama ngah ding khempeuh a kilakkhiatsak ding ci. A kilakkhiatsak ding, ahih kei leh a tomin gen leh a ngah lo dingte a gen hi zaw hi. Thu um lote a gen hi zaw hi. Thu um lote pen Lai Siangtho behlap uh in a tua hi zaw, ahih kei leh Lai Siangtho lakhia tua hi kei ci dan mate, tua dan a gente uh hi a, thu um lote i character hong gen hi zaw hi. Tuate nuntakna laibu sungah, ahih kei leh tuate in a nuntakna singkung ne kha lo ding, nuntakna laibu sungah min kigelh lo ding, kisusia ding cihna a gen ahi hi. Hih tawh a kilehbulh lian khat mah, hih Kilakna a lian 3 a neu 5na ah kimu thei hi. Tuate bang ci hiam cih leh a gualzo mipa i puanpak, a gualzo mipa puanpak ka silhsak ding a, a min zong nuntakna laibu sung pan ka phiat ngei kei ding hi. Ka Pa mai le ama vantung mite mai-ah ama min ka pulak ding hi ci. Hih dan a gualzo mipa ci maw. Hih dan character nih dan hong om ahi ve. Tena i gen Kilakna lian 22na ahih leh tua Lai Siangtho sung a behlap, ahih kei leh Lai Siangtho sung pan a lakhia ci, thu um lote character hi a. Hih tengah a gualzo mipa ci pen thu umte i character ahi hi. Bang hang hiam cih leh ahi sung mahmah ah zong, thu umte a, hih Sardis khua pawlpi mite thu um khinsate a gen hi a, tua thu umte a gualzo, overcomer kici maw, overcomer, tua a gualzote nuntakna laibu sungah a min tua pan kiphiat ngei lo ding. Thu umte nuntakna laibu sung pan a min kiphiat ngei lo ding cihna hi ziau hi. Johan masa lian 5 a neu 4na ah zong bang ci hiam cih leh, Pasian kiang pan a suak ci ni, piangthak i cihte pen, leitung a gualzo overcomer te uh hi ci maw. Tua ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 5na ah zong tua mah, hong gen in, tua ciangin ah Johan masa a lian 2 a neu 13na ah zong tua mah hong gen hi. Overcomer i cihte pen thu umte hi a, dena tua Lai Siangtho behlap nimnom ahih kei leh lakhia ci a um lo, ahih kei leh kicing a sa lo mate. Tuate pen thu um lote character a gen hi zaw hi. Thu um lote hi leh, cikmah hunin nuntakna ngah ngei lo uh a, a min uh zong, nuntakna laibu sungah om thei lo. Tua pana siatna ngah ci ni, tawntung sungah mun ngah lo. Thu umte ahih uh leh overcomer hi pah in ah, cikmah hunin a min uh nuntakna laibupi sung panin kiphiat ngei lo ding cih ahi hi. Tua hi in, thu um nungtolh om kha thei mah inteh, kiphiat kei lua inteh, ahi zongin ah, thu thu um nungtolh i cih mi tampi tak pen a taktakin a um het lo, a um tawh a kibang bek na hi zaw uh a, tua dan zong Lai Siangtho tampi tak hong gen hi. Gentehna in ah, Judas Iskariot bang, Jesu nungzui e, Jesu vangliatna tawh dawi zong hawlkhia tham ding, tua dingah kisawlkhia hi a, hong kilehkik ciang uh zong report hong pia ziahziah uh. Na lamdang tampi tak bawl in ci. Tua zah khat Topa Jesu in Mate lian 7 a neu 22, 23nate ah, mite ka kiang pai ding ni tawm ni ciangin, Topa, Topa, nangma min tawh dawite hawlkhia ung, nangma min tawh na lamdang bawl ung, nangma min tawh thu hilh ung ci ding, note hong thei ngei keng ka ci ding ci maw. Piangthak tawh kibang, Pasian na zong sem kha ding, amau tungtawn a mi zong piangthak kha ding, na lamdang zong bawl kha ding, ahi hang cikmah hun ah piangthak ngei lo maw. Tuate vantung ah tung ding hi lo, a nungsang ah zong a tamzaw hong nungtolh ahih kei leh thu um mite i sung pan hong paikhia lel kha ding uh hi. Piangthak taktakte ahih leh, nuntakna laibu sungah a min uh kigelh a, cikmah hun kiphiat ngei lo ding. A zenzenin piangthak taktak nungtolh ahih khak leh zong, Paul in ah Korintu masa lian 5na sung gen mah bangin tua a pa zikik tawh a mawhmawh pa, ni tawp nite a kha ahih leh bel nuntakna ngah ding, ahi zong a pumpi Satan khut sungah ka ap hi a cih mah bangin, a zenzenin piangthak takpi nungtolh ahih leh zong, a min nuntakna laibu sung panin ah kiphiat het lo ding hi ci-in tua teng tawh hih dotna a dawng hi. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen. Sia aw. Ke, tua i zak dan hi ven maw? Hiah a kipatna ngai pak ni. Tuuno laibu sungah i min ki-ap pen kiphiat thei nawn lo ci, ci leh a nungtolte leh I pianthak khit ciang nuntakna laibupi sungah i min kikhum. Tua pen a piangthak mite kiphiat nawn lo. Hi in ah, ama gennopna ah, tua leh gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen koi ci dan hiam? Ci-in ah kidong hi leng, nomau tekin na na kingaihsun un la. Gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen Pasian in bulpat mahmah len Eden huan sung panin ah Pasian thupiak a man loh tak ciang, Adam le Eva tungtawn panin ah mihing khempeuh luahsuk mawhna i theihsa hi a. Tua pen Rom lian 5 neu 12 pan 14na sungah na sim le uh cin, mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna in mi khempeuh sihna hi ci. A neu 14na ah bang na ci hiam cih leh, Adam khialh bangin a khial nai lo mite nangawn sihna khutnuai mah ahi hi cih bangin ah, mawhna hangin ah ei pen gupkhiat a kisam i hi a. Tua gupkhiatna i ngah khit tak ciang bangci, i mawhna hangin Pasian gal, Pasian tawh kigamla cih bang maw taw. Efesa lian 2 a neu 1na sungah a beisa hunah na mawhna le na gamtat siatna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a ci hi maw. Tua ciang Kolosse lian 2 a neu 13na sungah zong a beisa hunah i mawhna le i gamtat hoih lohnate hangin Pasian gal i suak a, Gentile mi manin thukham nei lote cih bangin ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah i gupkhiatna thu tel lo lua i hih manin ah hih bangte hong gen ka hi hi. Hih a genpa pen kei a dinga ka sungte i pu khat hi in ah zong a na mahmah ing. Doctor ei Zomi sungah a minthang mahmah pawl, mi tampi takin zong tha ngah mahmah pawl hi napi in ah, ahi hang hih Lai Siangthote hong gen tak ciangin ah Lai Siangtho Pasian hong lah pawlkhat tawh kituak het lo, kilehngat vilvel ahih manin ah om thei lo ka hih manin ah tu sun thapai in ah hih pa i Lai thugen pen ngai-in, a dawn kik nading Lai Siangtho pawlkhat la a tu-in ah hong gen kik nuam hing. Bang hang man lo ci ka hiam cih leh, gupkhiatna thu pen i tel loh luat manin ah khatvei gupkhiatna i ngahna pen bang hiam cih leh, Pasian piak khong letsong i cih pen bang maw, bang hi mawk hiam? Pasian hong piak khong i cih pen bang hi mawk hiam? Maw, Pasian hong piak khong pen mawhna pan mawhmaina hi a, tua mawhmaina ngah mite pen nuntak tawntungna hong pia khong ci ven maw. Tua ahih manin ah Paul in ah Timote lian 6na sungah Timote tungah a neu 12na khong pan hiam aw khat ah, Pasian hong piak nuntak tawntungna lenkip in ci, bangci letkip ding? Leitungah Pasian min hangin ah bawlsiatna ngah thei, Pasian min hangin ah zetna tuamtuam ngah thei, Pasian thu i upna hangin sum le pai, numei pasal vai-ah zetna kituak kha thei. Tua panin i tuk loh nading, i kikep nadingin ah Pasian thu i zuih a kul a, Pasian thu, Pasian pen to in i neih ka kul hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna thu tel lo lua i hih manin ah hih bang thute a gen hi ci-in ah zong gen nuam ing. Tua hi leh nuntakna laibupi sungah i min a kigelh ciang kiphiat thei nawn lo maw, kiphiat thei maw cih thulu, bangci dia sim nuam hiang. Bang hang hiam cih leh ama Lai Siangtho lakte pen a veka hong sim kim lo uh hi. Bang hang hiam cih leh dena a nununga, Matthai lian 7 a neu 23 hong sim kik pak ning e. Aman a genna ah hihte pen a piangthak taktak lo hi ci maw. Matthai a lian 7 a neu 24. 24na ah bulpi nam nih, ka thuhilhnate za-in a zui mi khempeuhte pen, Aw, 21 pan hi, Matthai a lian 7 a neu 21 pan. Kei kiangah Topa, Topa hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding a, vantungah a Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding hi. Tua ni ciangin mi tampi kitakin, mi tampi in kei kiangah Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, nangma min tawh na lamdang lianpi tampi bawl hi lo ka hi uh hiam, hong ci ding uh hi. A nuai-a sim khin lo man. Bang hang hiam cih leh a hawlkhiatna hang bang hiam? Amaute in Topa, Topa ci napi in bang dia hawlkhia hiam cih pen a nuai-ah, tua ciangin keimah in amaute kiangah note ka hong thei ngei kei hi, siatna a gamta mite aw, ka kiang pan kihemkhia un ci hi ve. Topa, Topa aw, bang zahta i ci phial zongin ah siatna i gamtat leh bang ci? Hawlkhiatna mah ngah ding. Tua ahih ciangin i min laibupi sungah kikhum hi ci-in ah, seal kitum hi ci-in ah, en i bangci dia, Pasian thugen tampi takte in tua danin hong hanthawn hi. Maw, kiphiat thei nawn lo hi cih bang hong hanthawn hi. Ahih leh a kiphiat thei mah hiam, a kiphiat thei kei hiam cih Lai Siangtho tungtawn panin ah en nuam ahih manin ah limtakin na na ngaihsak un. Hi na, ka sim nop ah, bang hangah a gualzo mite laibupi sung pan a min uh phiat lo ding? Khatna maw, a gualzo mite. Tua ahih ciang i gupkhiatna thu pen tel lo i hih manin ah, khatvei gupkhiatna i ngahna hangin ah, i lai, Pasian laibupi sungah i min kikhum in tua pen kiphiat thei nawn lo, kilakkhia thei nawn lo cih bangin ah, mi tampi takin Pasian thu gen mawkmawk uh hi. Tua pen man maw man lo cih pen tuni-in ah en nuam hi hang maw. Hi na, ka sim masak dingah Mangmuhna lian 3 a neu 4 pan 5 hong sim ning e. Ahi zongin Sardis khua sunga om note lakah a puan a ninsak nai lo tawmkhat na om uh hi. Tua bang mite kilawm uh ahih manin kei tawh puanpak silhin ka tonkhawm ding uh hi. A neu 5na, a gualzo mite in tua bangin puanpak silh ding uh a, a nungta mite kikhumna laibu sung panin amaute min ka phiat kei ding hi. Ka Pa le ama vantung mite mai-ah zong keima mi ahihna thu, ahihna uh ka pulak ding hi, ci-in ah Pasian kammal in ah, Johan mangmupa tungah Jesu in ah a lak thu hi. A gualzo mi ci hi ven maw, bangci gualzo ding? A guallel mite pen den a gen khat bang hi lai hiam cih leh, tua a nungtolh cihte pen a piangthak taktak lo hi inteh ci. A piangthak lopi pen nungtolh kici thei lo hi. Tua ciang laibupi sung pan kiphiat cih pen a kikhum lote pen kiphiat cih bang thei lo hi. A kikhumsate bek kiphiat thei. Tua ahih manin ah limtakin na na ngaihsak un. A gualzo mi ci hi, bangci gualzawh ding, eite in bangci gualzawh ding? Maw, ni tawp ni ciang bangci gualzawh ding? I sih ma-in bangci gualzawh ding? Tua ahih ciangin ah na na limtakin na na ngaihsak un. A neu sawm, a gol 21na ah, Mangmuhna lian 21, a neu 7 pan 8na zong bang na gen hiam cih leh, a gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima tate ahi ding uh hi. Ahi zongin a meidawite, a lehtatte, a paktatte, milim biate le zuau gente te om nading mun pen sihna nihna ahi, sihna nihna kat a kikhulna meiphualpi sung hi ah, meiphualpi kuang sung ahi hi a ci hi. Tua ahih manin a guallel mite i cih pen bang hiam cih leh mawhna thu ah nuamsa, a meidawi mi, a lehtat mi, a lampial mi, a paktat mi ci lai. Aisan mi, milim bia mi, zuau gen nuam a sate pen bel sihna nihna ahi kat le meikuang kikhulna sungah tung ding ci-in ah, Mangmu Johan in ah, Mangmuhna lian 21 a neu 7 le 8na sung na na gen hi. 22na, Mangmuhna lian 22na zong bang na gen lai hiam cih leh, Mangmuhna lian 22 a neu 14 pan 15na ah, khuapi kulh kong sungah a lut theih nadingin, a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha mahmah hi uh hi. Ahi zongin a lampial mi, aisan mi, a paktat mi, mithat, milim biate le zuau gen nuamsa in zuau a gengen mite khuapi pualamah om uh hi cih bangin ah Pasian kammal in ah a guallel ding maw, sihna nihna thuak ding mite hi ci bangin ah Pasian kammal in gen hi. Aman bangci gen hiam cih leh laibupi sunga min gelh hi lo zaw in ah nuntakna singgah nek cih bang, laibupi sunga min kigelh cihte pawl pen aman bangci hiam cih leh tua 1500 kima laigelh pan a gelhkhial hi khawng mawk ci. A tua laibupi a ci phial zongin ah nuntakna singgah a nek theih nading a puan a siangsak mite ci. Tua puan siang cih zong bang hi lai hiam ci-in ah den ciang gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah, puan siang i cih pen bangci dan hiam cih leh, khatvei sim kik ning ei. Khuapi kulh kongpi sungah a lut theih nading le nuntakna singgah a nek theih nadingun a puan uh a siangin a sawp mite mi hampha mahmah ahi uh, mi hampha ahi uh hi. Ahi zongin a lampial mi, aisan mi, a paktat mi, mithat, milim biate le zuau gen nuamsa in zuau a gengen mite khuapi pualamah a om uh hi ci-in ah Pasian kammal hong hilh hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen, hotkhiatna i ngahna pen koi pan, koi pan hiam cih leh mawhna pan, mawhna pan hong suaktasak. Bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho ah Rom lian 6 a neu 18, 16na bang ci hiam cih leh, Rom lian 6 a neu 16na, mawhna vangliatna pan na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi uh hi cih bangin ah na gen hi. Tua le koi ah na gen lai hiam cih leh, Galatia lian 5 neu 1na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta na hih manun, tua suahtakna thu ah om unla, tua suahtakna thu ah om unla sila va suak kik nawn kei un cih bangin na gen hi. Tua ciang koi ah kigen lai, Jesu in hong tatkhiatna pen bang, i mawhna khempeuh a kiciapteh khempeuh pen singlamteh tua kilhcipin beisak hi ci ven maw. Kolose lian 2 a neu 14na sungah eite a ding a hoih lo i mawhna le i khialhna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi cih bangin ah Lai Siangtho sung na gen hi. Tua ciang nang le kei hong kitatkhiatna pen bang, mawhna pan mawh nawn loh nading munah hong kipuak hi a, tua pen bangci, Lai Siangtho in tuh bangin note khempeuh tuh bangin a mang a gam lampial khin na hi uh a, na kha nuntakna hong cingpa a zui ding hong kiciahpih khin ta hi cih bangin ah, Peter masa lian 2 a neu 24, 25na sungah na na gen hi. Eite mawhna lamah misi bang ding, thuman lamah i nuntak theih nading Jesu in ah a nuntakna singlamteh tungah hong pia. Note khempeuh pen tuh bangin lam a khial mang mite na hi uh hi. Tua ciang na kha nuntakna uh hong cingpa, a kempa zui dingin hong kiciahpih khin hi ci-in ah gupkhiatna thu pen tua bang ding hi a. Tua pen gupkhiatna thu pen laibupi sungah i min kigelh in ah tua pen a gualzo mi cih ciang na sih dongin ah Pasian tung na cih tak leh bangci, tua nuntakna laibupi sung pan na sih dongin tua mawhna tawh na kipelh leh, tua na sih dongin tua mawhna na nial leh nang pen a gualzo mi, a gualzo nu, a gualzo pa na hi a. Tua gualzawhna sungah bangci, den a i sim ahi, Mangmuhna lian 22 a neu 14na sungah khuapi kulh kongpi sungah a lut theih nadingin a puan siangin a kem mite, a sawp mite mi hampha hi hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen nuntakna singgah i nek theih nadingin i puan i kep kul a, i puan i cih pen koi ci bangte hiam ci-in ah gen nuam hi ing. Mangmuhna lian 3, Dena ka simsa khat hong sim kik ni. Mangmuhna a lian 3 a neu 4 pan 5-na ah, Sardis khua, ahi zongin Sardis khua sunga om note lakah a puan a ninsak nai lo tawmkhat na om uh hi. Tua bang mite kilawm uh ahih manin kei tawh puanpak silhin ka tonkhawm ding hi ci. Maw, puanpak silhin ka tonkhawm ding uh ci. Mangmuhna a lian 19 a neu 8 pan 9-na sungah zong bang na ci lai hiam cih leh, Mangmuhna a lian 19 a neu 8 pan 9-na ah zong bang ci hiam cih leh, 7 pan sim ni. Tuuno zi neih ding hun hong tung ta a, a lawmnu a kithawisa in om khin ahih manin lungdam kipak ni. Puan hoih mahmah, siangin a pak mahmahte ama silh dingin kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna man ahi hi, ci-in ah Lai Siangtho in a gen hi. Nang le kei puan a cih pen, Lai Siangtho sungah puan a cih pen bang hiam cih leh, Pasian deihna banga siangtho nuntakna pen puan in na na gen a. A nuai-ah neu 9-na, tua ciangin vantungmi in kei kiangah hih thu gelhin, tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi uh hi. Ahi hi. Hong cih khit ciangin, hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci thuah lai hi. Tua ahih manin a puan a cih pen bang hiam cih leh, Pasian kammal puan a cih pen nang le kei Pasian deihna bang i nuntakna, nuntak siangtho. Bang hang hiam cih leh nang le kei pen Pasian in mite lak pan hong kitelkhia a, a siangtho minam, kumpi siampi pawl minam dinga hong kitelkhiat ahih manin ah, nang le kei pen bangci, mawhna sungah bualbual ding nawn lo, mawhna vangliatna pan a suakta khinsa, a manin a gamta khin, a gamta ding mite ci-in ah, Pasian in a sisan tawh hong lei nang le kei a tate hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Ka sim kik nop ah Mangmuhna a lian 16-na ah, a neu 15-na ah zong bang ci hiam cih leh, Jesu in ah kong pai kuan ciang, na ngai un, guta bangin kei ka hong pai hi. Mi hih hon lakah guaktangin pai-in maizumna a ngah khak loh nadingun a puante uh kemin pilvang khua phawkin a om mite a hampha mahmah, a hampha ahi uh hi ci. A puan uh kem, pilvang kemin a om mite pen a hampha mahmah ahi uh hi ci. Tua hi ciah puan i cih pen bang, Pasian mi siangthote gamtatna man cih pen na na gen hi. Tua ahih manin ah, den in ah, aman bangci gen hiam cih leh, a piangthak taktak ahih leh zong a nungtolh phial leh, na taw, Korintu laikhak masa lian 5-na sungah a nukik tawh a mawhpa en un, amah zong a kha in hotkhiatna ngah theih nadingin a pumpi Satan na pia un ci-in Paul in sawl hi ven maw. Tua pen a sawlna pen bang hiam cih leh, nuntak tawntungna ngah ding hi ci lo. Tua pen bang hiam cih leh, a pumpi Satan in bawlsia dingin, tua kisik dingin, tua pan hong kisik tak ciang a mawhnate kimaisak dingin, tua ciang hotkhiatna ngah ding a deihna hi-in ah Lai Siangtho i gen nop. Tua pen bangci gen hiam cih leh, aman a piangthak taktak a a nungtolh mite pen bangci, laibupi sung pan a min kiphiat ngei lo ding cih bangin ah huankhan tetti khansak mawk hi. Hih bang Pasian nasem, hih bang Lai Siangtho sangkah Pasian thu pen hih mite, ci mai ni in ah, mi tampi takin zuai lai maw amah. Tua hi ciah lauhuai mahmah hi. I Pasian thu upna sungah lauhuai mahmah, hih bang thu pen lauhuai mahmah hi ci-in ah gen nuam ing. Ama i lutsakte pen ken Lai Siangtho tungtawnin ah nuntak tawntungna sungah lutsak lo hi hang. Bang hang hiam cih leh tu-in hong gen ding hi. Aman Korintu laikhak masa a lian 5-na sungah a nukik tawh a mawhpa pen nuntak tawntungna laibupi sung pan a min kiphiat lo ding ci-in ah amah khansak hi. Ken pen amah khan lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in tua bang mite pen a pualam a om ding ci ngiat hi. Tua bang mite pen bangci, sihna nihna lut ding ci ngiat hi. Hong sim ning ei. Korintu laikhak masa lian 5 a neu 5 pan 6-na hong sim ning ei. A tungah a thu om in ah, a tungah sim leu cin, no zong na sim leu cin thei nuteh. Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in ama pumpi a gimsak nadingin na pia ta un, ci ahi ve. Paul in ah a nukik tawh a mawh, note in nukik tawh mawh napi in bang dia kisak theihpih na hi uh hiam ci. A nuai-ah a neu 6-na, note lakah hih bang gamtatna om napi-in na kisak theih uh dahhuai mahmah hi. Silngo themno khat in anlum lompi a pawmsak theih lamtak thei lo na hi uh hiam ci-in ah Paul in ah silngo themno khat, mawhna themno khat in pumpi khempeuh sisak thei hi ci-in ah a gen nopna hi a. Tua ciah hih bang mawhnate om napi, hih bang gamtatnate om napi in kisial uh teh ci. Tua ciah hih Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, ni tawp ni ciangin, Topa ni hong tun ciangin, Tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nading ci ve. Aman ngahsak e, a ngah theih nading ci. Lai Siangtho in ngah hi ci lo in, a ngah theih nadingin a pumpi Satan bawlsiasak ding. Tua ciang kisik dingin ah, a kisik tak ciang Pasian zuan a a kisik leh bang ci. Den, Judah sia ka Judah da kisik a amah le amah kigui awk le bel tua bel thu tuam khat ci ni maw. Pasian zuan a kisik a ahih leh amah a mawhna kimaisak ding a, a kha in gupkhiatna ngah takpi mah ding hi. Tua ahih manin hih bang mite pen gup nuntakna laibupi sung pan a min kiphiat lo ding cin amah khansak hi. Ken pen khan zo lo ing. Korintu laikhak nih masa lian 6na a neu 9 pan 10na a lut takpi mah ding hiam cinah hih thu tawh na na khinkhai un. Migilote Pasian ukna sungah a lut het loh nading thu na thei uh hi. Note khat kihai bawl kei un. Numei tawh a paktatte, milim biate, mi zi ahih kei leh mi pasal tawh a mawhte, pasal le pasal a khialte ci ve. Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi cinah Paul in hangsan takin na na gen hi. Tua ahih maninah tulai i siate, i doctor pipite, i muan leisuan, Zomi sungah i muan leisuanten hihte pen vantung gam tungsak nuntakna gam tungna laibupi sung pan a min uh kiphiat lo ding cinah amah khansak zenzen uh hi. Tua ahih man ei mipite adin dahhuai mahmah, dahhuai mahmah. Ei mipite Lai Siangtho sim ngei lo ahih maninah hih bang thute hong um kha haihai thei ding hi hang. Maw, a nuai-ah a gutate, a huaihamte, zukhamte, mi gensiate le ahih kei leh mi na a sutte khat beek Pasian ukna sungah lut thei het lo ding hi ci. Hih bang kong gen ciang amah gensia nuam hi lo inah mi tampi takin ama thugen um lai ciam aw taw lampial mite lam manah totsak theih, i totsak theih nadinginah lam sihna i kamkat mite i hotkhiat theih nadinga thu hong gen ka hi a, amah a gensia nuam cih bang hi lo inah a thugen tungtawn paninah Pasian kammal tawh a kituah lohna thute, Pasian kammal in hong letkhan ngiat loh, Pasian kammal inah hih bang mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding a cih mite aman omsak thei ahih maninah Lai Siangtho pen Pasian kammal pen i deih dana kaih dih lo a, Pasian kammal dandana i khiat ding hi cinah gen nuam hi hang. Tua hi ciah kuate om thei lo lai ding hiam cileh dena ka simsa hi. Mangmuhna lian 21 a neu 8na ah zong bang na ci hiam cileh, ahi zongin a meidawite, a lehtatte, a lampialte, mithatte, a paktatte, aisante, milim biate le zuaugente om nading mun pen kat a kikhulna meiphualpi phung sungah ahi hi cinah Pasian kammal na gen hi. Tua ahih manin ah hih bang mite pen bangci a mawhna pan a kisik kei leh nuntak tawntungna laibupi sung pan a min kiphiat thei lua hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah laibupi cih pen den inah sia Doctor, kuaita, Tong Luan Zai Tha inah dena a gen dan mah in maw taw, Lai Siangtho sungah laibupi a cih pen, laibupi a cih pen Thuciam Lui sungah zong, Paikhiatna sung, Ezekiel sungah zong om hi. Tuate zong koici dan hiam cih leh na na en leu cin laibu i ci phial zong nuntakna singgah i nek theih nading a puan hoihtakin a kem mite cih pen koici dan hiam cih leh, laibu a cih pen Pasian kammal, Pasian in bangci mi khempeuh i gamtatna tua laibupi sungah gelh hi ci ei maw. Tua ahih manin ah Kolose lian 2 a neu 14na sungah bangci, Jesu hong sihna pen bang hiam cih leh eite mawhna le hoih lohna a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi cih pen na na gen hi ven maw. Laibupi sung pan hong phiatsak hi a cihna hi maw. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Paikhiatna lian 32, Paikhiatna lian 32 a neu 33na sungah zong Mosi tungah Topa Pasian in bang ci hiam cih leh, 33na sungah, ahi hangin Topa in Mosi kiangah, kei tungah hong khial peuhmah ka laibu panin ka phiat ding hi ci ei. Kei tungah hong khial peuhmah ka laibu panin ka phiat ding hi. Khat veng sim kik ning, Paikhiatna lian 32 a neu 33na. Ahi hangin Topa in Mosi kiangah, kei tungah hong khial peuhmah ka laibu panin ka phiat ding hi ci. Tua ahih ciangin midik khat, nidanga piangthak, gamtat a hoih khat pen a gamtatna khawlin mawh gamtat leh tua panin zong ka phiat ding ci lai ei. Ezekiel a lian 33. Ezekiel a lian 33 a neu 13 pan 16na ah, zong na gen lai ei. 33 a neu 13 pan, midik khat tungah nuntakna ding kam ka ciam hangin a beisa a ama hoihna suangin mawh gamtat ding hong kipan leh ama gamtat hoihna sate ka phiat ka phawk kei ding hi. Ama mawh gamtatna hangin si veve ding hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei gupkhiat hotkhiatna thu i cih pen bang, mawhna lamah misi bang ding, Peter masa lian 2 a neu 24-na sungah, eite mawhna lamah misi bangin thuman lamah i nuntak theih nadingin Jesu in singlamteh tungah nuntakna hong pia hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen bang ci, Efesa lian 2 a neu 10-na sungah eite hong bawlpa Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciang i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin Pasian hong bawl i hi hi, hong sehsa i hi hi ci. Tua ciang Efesa lian 1 neu 14-na sungah zong bang ci, leipian ma pekin a mi siangtho dingin hong teelsa hi hi. Ama mai-ah a siangtho minam dingin hong teelsa hi cih bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna thu i cih pen bang, mawhna sung pan hong kigumkhia hi a, tua mawhna hangin Pasian gal i suahna panin ah Pasian lawm i suah kik theih nadingin i mawhna teng kimaisak hi a, tua mawhna panin ah a paikhia hi hang a, Pasian sungah kisel maw. Tua ahih manin ah ei leitung nuntakna sungah i pumpi cilesa deihna i sihsak kei leh, zan-a ka gengen ahi maw taw. Jesu in ah Nicodemus kiangah Luke, Johan a lian 3-na sungah a neu 4-na, 4 pan 5-na, 4 pan 7-na sim leng bang ci. Tui le kha tawh na suah kik kei leh Pasian ukna sung na lut kei ding hi ci. Tua ahih ciangin tui le kha tawh i suah kik theih nadingin Jesu Khrist min tawh kituiphum a, tua pen sihkhopna hi a, tua thokik pen nuntakna thak i nuntak theih nading cih bangin ah Pasian kammal hong gen. Maw taw, tua ahih manin ah nang le kei pen bang ci, a nuai-ah migilo khat kiangah na si taktak ding hi ci-in ka hilhkholh hangin a mawh gamtatna khawlin a man a hoihin hong gamtat kik henla, gentehna in leitawi lapa in ama tungah a ap khapna vante pia kikin, a guksa nate pia kikin, a mawh bawlnate khawlin nuntakna a pia thei thukhamte a zuih leh amah nungta taktak ding a, si het lo ding hi ci ahi ve maw. Tua ahih manin ah migilo khat kiangah den a, Korintu laikhak nihna a lian, Korintu laikhak masa lian 5 neu 5-na pan 6-na kong sim a nukik tawh mawhpa pen Topa ni hong tun ciangin hih a kha in hotkhiatna ngah theih nadingin a pumpi Satan na gim, na pia un, na gimsak un ci ven maw. Tua ahih manin ah Satan pian gim le bang ci ding, amah kisik kik ding, mi piangthak le amah kisik kik ding a, Pasian zuan ding, kisikna tawh Pasian zuan ding, tua pen a kha in gupkhiatna ngah ding hi ci. A gen nopna hi ci-in a gen nuam ing. A neu 16-na ah, Ezekiel a lian 33 neu 16-na ah, ama gamtatna sa mawh, ama gamtatna sa mawhnate kimaisak ding hi. A man a hoihin amah gamta ahih manin nungta ding hi ci-in ah Pasian kammal in hong hilh zaw hi. Tua ahih manin ah nuntak hoih, nuntak pha pen bang ci, nuntak tawntungna ngah nading. Lai Siangtho koi ah kigen lai hiam cih leh, Rom lian 2 a neu 7 pan na simsuk le uh cin, a pahtakna, minthanna le hin tawntungna deih in a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding a, ci hi maw. A nuai-ah neu 8-na sungah, tua bang hi loin ama pumpi deihna bangin a gamtat dingin a kilawm bang a gamta lo mipa tungah bang ci, Pasian hehna hangin gimna hong tung ding ci ven maw. Lot ngah lian kei hong sim pak ning ei, tua bel hong la kei vengin. Rom lian 2 a neu 7 pan Rom lian 2 a neu 7 panin ah, 11-na ciang sim ning ei. Pahtakna, minthanna le hin tawntungna deih in a gamtat hoih tawntung mite, hih pen bang hiam cih leh, gupkhiatna a ngah khinsa mite, Jesu Khrist Gumpa le Topa a sang khinsa mite pen bang ci, i ngeina thak ding ahi Pasian kammal sungah, Efesa lian 2 neu 10-na sungah a cih mah bangin ah nang le kei pen bang ci, a siangtho minam ding maw, mawh bang lo ding bang ci hiam cih leh, eite pen bang ci, siampite, kumpi siampi za hong kipiate ahih manin ah nang le kei in ah mawhna tawh a kisawhkha het lo dingte hi hang ci-in ah gen nuam ing. Pahtakna, minthanna le hin tawntungna deih in a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding a, ahi zongin ama deihna bek zui-in a gamtat ding a kilawm bangin a gamta loin, a man loin a gamta mite tungah Pasian in ama hehna hangin gimna hong tungsak ding hi. Jew mi a kipan Gentile mi dongin a gamtat hoih, a gamtat set mi khempeuh in gimna le lungkhamna thuak ding uh hi. Tua ahih manin Jew mi a kipan Gentile mi dongin a gamtat hoih mi khempeuh in minthanna, pahtawina le nopsakna ngah ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in kuamah deidan loin mi khempeuh tungah a kibangin thu a khen hi, ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah gamtat hoih ding, gamtat pha dingin Pasian, tulai Pasian nasemte in gen ngei ngiat lo. Den a, Matthai lian 7 a neu 21 pan 24na sungate bang bang ci hiam cih leh, 23nate bang bang ci hiam cih leh, a tawpna note kong thei ngei kei hi, siatna a gamta mite aw, ka kiang pan kihemkhia un, ci-in ah Pasian kammal ci napi in, amaute in note kong thei ngei kei hi ci ziau in ah bang ci hiam cih leh, tua siatna hoih nading gamtat ding peuhmah gen ngei lo hi, tulai Pasian nasem i cihte in maw. Tua leh kuate gualzo thei ding, kuate a tawp dong i sih dongin gualzo thei ding hiam cih leh, Efesa lian 6 a neu 11 pan sim ni. Efesa lian 6 a neu 11 panin ah 18na ah, a gualzo thei dingte kuate hiam cih leh, dawimangpa hong kam, hong hihna khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zam un. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lak a uk a om, a uk aana a neite hi. Hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. Tua ahih manin hun haksat hun hong tun ciangin galte hong sukna teng khempeuh nan zawh nadingin a tawpna ah a gualzo na hih theih nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Tua ahih ciangin kawnggak gak bangin thutak zang unla, awmdal bulh bangin thuman zang un. Kithawi-in khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Bang hang, tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmit nadingun lumpuak bangin upna na neih tawntung un. Siklukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Kha Siangtho tawh kopin a tawntungin Pasian kiangah na kisap khempeuh uh ngenin na thum unla, tatsat loin Pasian mite, mi khempeuh adingin thu na ngetsak un. Tuate pen a gualzo dingte hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in bang ci, a nungzuite le amah a um mite tungah bang ci hiam cih leh, mihing Tapa bang hun in hong pai ding cih theih loh na hih man na kiging tawntung un. Tua hi ciah i kigin theih nading bang, tua Pasian galvan namkimte i vawh ding hi a, i kuah ding, i kiuksak ding hi a. Tua ei ci le sa deihna bangin ah leitung nuntakna lunghimawhin i thaman le tuate pen nungak a pil nga le a hai ngate bang ding hi hang. Tua ahih manin ah tua in a dang khat ah bang gen lai hiam cih leh, Peter masa lian 1 a neu 13 le 14na zong bang na gen hiam cih leh, Peter masa lian 1 neu 13 le 14na ah, 13 le 14na ah, tua ahih manin na lungsim uh ki-ukin a kigingsa in om unla, Jesu Khrist hong kilat ciangin, hong kilat ni ciangin na ngah ding uh hehpihna thupha ngaihsutin nei un. Ngaihsutin nei un. Pasian thu na mang unla, amen. Na theih nai loh hun lai-in na gamtat ngei uh bangin na gamta nawn kei un ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen bang ci-in ah laibupi sung pan i min kiphiat lo ding hiam cih leh, Pasian thu na theih ma hun lai-in na gamtat bang na gamta nawn kei un. Pasian thu na mang unla, na theih loh hun lai-in na gamtat ngei bang na gamta nawn kei un. Tua ahih leh bang ci, laibupi sung pan i min hong kiphiat lo ding. A gualzo i hih theih nading maw? Tua ahih ciangin Johan masa lian 3 a neu 3na sungah zong bang na gen lai. Johan masa lian 3 a neu 3na ah, Khrist a siangtho mah bangin amah tawh kibat ding a lam-en khempeuh in zong a nuntakna uh siangthosak ding hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Jesu in ah a siampi siangtho minam ding a hong teel, amah a sun ding a hong teel, nang le kei pen bang ci, laibupi sung pan i min a kiphiat themthum ding hi lo a, ni tawp ni ciang Jesu Khrist nih veng pai ciangin ah laibu teng kilem ding a, Maw, laibute hong kilem ding a, tua ciang bangci, amaute min a kigelhna om bangbang thu kikhen ding maw taw. Tua ahih ciangin ah tua hun ciang i kip theih nadingin ah tua laite, tua thute lungngai ding hi hang. Galatia lian 6 a neu 8na sungah zong bangci, tua hun ciang i kip theih nadingin bangci, ei Pasian hong piak Kha Siangtho, huhpa Kha Siangtho neite hi veng maw. Galatia lian 6 a neu 8na sungah, mi khatpeuh in ama leitung pumpi deihna khaici a vawh leh sihna ngah ding a, Kha Siangtho deihna khaici a vawh leh Kha Siangtho tung pan nuntak tawntungna ngah ding hi, na ci lai hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna ah ei pen Jesu Khrist a zui ding a, Jesu Khrist sungah a kiphum maw taw. Rom lian 6 a neu 3na sungah Khrist tawh i kipawl theih nadingin ama sungah kiphum eite pen ama sihna mah zong a sikhawm cih thei lo na hi uh hiam ci-in ah Lai Siangtho in gen maw taw. Ama sihna sikhawmin ama thawhkikna i thawhkik leh amah tawh pawlkhat a suak ding. Rom lian 6 a neu 5na sungah ama sihna sikhawmin ama thawhkikna zong thokhawm pan ding hi hang ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah ni tawp ni ciang i kip theih nadingin ah tua Lai Siangthote hong gen ka hi hi. Tua ahih manin Rom laikhak a lian 6 a neu 16na sungah zong mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a ci maw. Tua ciang gupkhiatna a ngah khinsa mite pen bangci, mawhna vangliatna pan suakta. Mi khatpeuh thu a mang dingin a kipiak ciangin tua thu a mante uh sila ahi hi. Mawhna na bawl uh leh sihna thuak ding na hi uh a, thu bangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi ci hi maw. Tua ahih manin a nuai-ah neu 17na sungah nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi in ci hi maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna bawl thei nawn lo ding, bang hang? Pasian Kha Siangtho in tua i sungah na hong sem tawntung hi ven. Mawhna bawl nawn lo ding a Pasian Kha Siangtho in i sungah a tawntung a na hong sem hi ven. Nang le kei sungah Pasian in ama huhpa Kha Siangtho hong pia a, tua Kha Siangtho in na khempeuh hong zawhpih ding hi a, nang le nang in ah zo ngei lo ding. Ahi hang Pasian Kha Siangtho in tua khempeuh hong huh ding a hong kipia ahihnate kiphawksak nuam hi hang. Tuate i zawh theih nadingin eite sungah bangci thahatna hong guan. Rom lian 8 a neu 37na zong bang na gen lai hiam cih leh, 38na ah, Rom lian 8 a neu 37na ci ni, 38 ke. Eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Amen. Tua ahih manin ah eite hong itpa hangin, hong itpa Jesu Khrist hangin hih thu khempeuh ah a gualzo theite i hih manin ah hih thute lungngai ding hi hang. Leitung nuntakna sungah Pasian kammal in bangci a, nang Pasian tanu tapa na hi takpi hiam? Pasian tanu tapa hing na kicih leh koici dante Pasian tanu tapa hiam ci-in Lai Siangtho tawh khinkhai in, en in, lecin, tua leh na khamuanna, na lungmuanna pen kip pan ding a, mite i thapiak tungtawn pan hi lo ding a, mite thugen na ngaih tungtawn pan hi lo ding a, ama kammal na muan nak leh ama kammal tungtawn pan kip lecin tua pen huih nun ciang, guahpi hong nun ciang, guahpi hong zuk ciang, huihpi hong nun ciang, hoi dangdang lo ding hi teh ci-in ah kigen nuam hi hang. Ka tawpna dingin ah Timote nihna a lian 1 a neu 7na ah, Timote nihna a lian 1 neu 7na ah bang na gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci. A nuai-ah tua ahih manin i Topa thugen nading thu ahi a, ama thu hangin thong ka kiatna ahi zongin ci-in ah Paul in na na gen hi. Tua ahih manin nang le kei sungah bangci Pasian kammal in, Pasian kammal in thahatna, pumpi ki-ukzawhna, ei pen mawhna tawh kipelh ngiatte, bang ci hiam cih leh mawhna vangliatna pan hong kikhahkhia khinsa, mawhna sung panin ah mawh nawn lohna sung, ama khuavak sungah maw, ama khuavak sung kitun khinsa. Tua ahih manin ah Johan a lian 8 a neu 12na sungah Jesu in ah keimah in leitung khuavak bangin kong pai hi, kei hong zuite in khuavak nuntakna nei ding hi cih bangin na na gen a, nang le kei pen Jesu a zui dingin ah Pasian in hong sapte, saptuam mite ahih manin ah hih thute pen lungngai ding hi hang. Tua ahih manin laibupi sungah a kiphiat theite pen bang ci hiam cih leh, bangci dan hiam cih leh, a lampial mite, a lehtatte. Tua ahih manin ah nungtolh i cih pen a piangthak lo mite pen nungtolh thei lo maw? A piangthaksate bek nungtolh thei. Tua ahih manin ah i nungtolh zenzen leh bangci, ei le ei in tha san kik in ah i sungah Pasian Kha Siangtho tha pia in ah nang le kei sungah Pasian in na hong sem tawntung maw taw. Titus a lian 2 a neu 13, 14na sungah eite sungah Pasian in ama deihna i zuih zawh nadingin Pasian a tawntung na hong sem hi cih bangin ah Pasian kammal hong tha hong guan hi. Tua ahih manin ah tuni takin zak thu ahih leh bang ci hiam cih leh, a nukik tawh a mawhte nangawn pen laibupi a piangthak takpi ahih leh laibupi sung panin ah a min kiphiat lo ding hi cih amah khanciat hong piak tak ciang ka lungsim hi thei lo, ka omdan nuam vet lo ahih manin ah tua hangin ah hih thute hong gen ka hi hi. Lungdam ei, hong en hong thapiate Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia hen la, zan pha ni ei.